Wy'n byw gyda'n rhieni eto ar ôl i'r brifysgol cau. Yn enw I yw Hugh Ferguson, rwy'n 22 mlwydd oed. Ro'n I arfer credu mewn cymryd ofal o fy hun, a diet cytbwys ac ymarfer corff yn ddrwyadl. Ond ers y lockdown, wi heb codi pwys, heb law am y caniau rydw I wedi cyfnewid am ddŵr. Wy'n codi am 1:30 yn y prynhawn ac yn mynd yn syth i'r ffridge. Os mae fy ngwyneb yn puffy, does dim ots dy fi. Wi jyst yn neco cans. Wy'n gallu ifed litr nawr. Ar ôl yfed, dylsen i'n mynd i'r cawod, ond fi just really ffili bod yn as diolchi. Beth yw'r pwynt? Fi'n stuck yn y tŷ. Ro'n I arfer yn rhoi llawer o moisturisers ar fy ngwyneb ac yn brwsio fy nanedd gyda Hollywood Strength toothpaste, ond nawr mae'n well da fi yfed shot o tequila achos mae'n fwy hwyl na brwsio. Mae yna syniad o Hugh Ferguson, rhyw fath o hunaniaeth, ond does na ddim fi go iawn yn y lockdown. Dim ond endid sydd mor fucking bod dim byd gwell I wneud nac aros lan yn hwyr ac yfed a bwyta shit. Ac fy mod i'n cuddio yn hif yn rhieni, ac ni allu di siglo fy'n llaw lle bo fi'n dal yr peth hyn sy'n mynd rownd. Ac rwy'n gwybod bod ein ffyrdd o fyw yn debyg iawn ar hyn o bryd. I simply do not care.